Nyob rau hauv daim teb loj loj no ces muaj plaub tsib tsw diam. Nyob rau lub sij hawm no tab tom yog lub sij hawm nplej siav siav. Nyob los muaj ib hnub ces cov kwv tij nyob rau hauv daim teb no lawv txawm mus tag rau puag tom zos lawm. Ces nyob rau hauv daim teb no tshuav yawg Nkaj Nruas thiab yawg Nkaj Nruas ib tug xeeb ntxwv lawm xwb. Yawg Nkaj Nruas tus xeeb ntxwv ntawd lub npe lawv muab hu Aj Nas no. Nyob rau lub sij hawm no ces Aj Nas nyob rau hauv tsev, yawg Nkaj Nruas nyob rau nraum zoov ces yawg Nkaj Nruas tseem yws yws hais tias, Ua cas Nas yuav muab nplej noj heev tag npaum li no ne? Yog hais tias muaj ntxiab kuv cuab ntxiab rau kom tais caj dab tu nrho na. Tsis li ntawd los kuv xuas phom xa kom hlwb dhia zom zaws na. Nws yws yws li no ho Aj Nas nyob rau hauv tsev. Ces Aj Nas hnov Aj Nas yawg yws luj loo luj loo, ces Aj Nas mam ua tib zoo mloog no, hais txog Nas li Nas xwb. Ces Aj Nas xav hais tias Aj Nas yawg yws Aj Nas no lauj. Aj Nas xav zoj hais tias, Pab, kuv twb tsis tau noj nplej na, ua cas maum yawg yws hais tias kuv noj nplej, maum yawg yuav xuas phom xa kom kuv hlwb dhia zom zaws no ne? Aj Nas hnov Aj Nas yawg yws yws li no, ces Aj Nas thiaj li tawm tuaj mus. Nyob rau lub sij hawm no ces Aj Nas yawg tab tom tseem yws yws hais tias, Tsov tom Nas no yog muaj phom kuv xuas phom xa kom hlwb dhia txaws txua rau ub rau no soj. Nyob rau lub sij hawm no ces Aj Nas xav hais tias Aj Nas yawg yws Aj Nas no ces Aj Nas txawm dhia ceev li ceev tom no mus tib tsaub taw, Aj Nas yawg vau hlo rau ntawm daim teb nplej ntawd. Aj Nas yawg mam li tig kiag los saib, Aj Nas yawg thiaj li hais rau Aj Nas tias, Ob, Aj Nas, ua li cas koj los tuam kuv li no no? Ho, koj tseem los tuam tej laus no thiab los cas? Kuv yog koj yawg na, ua cas nyob nyob koj cia li lam los tuam kuv li ko? Aj Nas thiaj li hais rau Aj Nas yawg tias, Maum yawg, maum yawg, kuv twb tsis tau noj nplej na, ua cas koj hais tias kuv noj nplej, koj yuav xuas phom ua kom kuv hlwb dhia zom zaws no ne? Koj cem li cem kuv, kuv twb tsis tau noj nplej na. Aj Nas yawg thiaj li hais rau Aj Nas hais tias, Kuv tsis tau hais koj na, kuv hais Nas Tsuag na. Aj Nas thiaj li hais tias, Nas Tsuag tsis Nas Tsuag, Nas Nas ces kuv kuj xav tias koj hais kuv ces kuv mob mob siab ces kuv thiaj li tuam koj los mos maum yawg. Nyuam qhuav ntxim xwb os, hais lus hais li ko ces li no twb tseem yog me maum yawg. Nyuam qhuav ntxim xwb os, laus tag li ko es Nas Tsuag tsis Nas Tsuag. Aj Nas tseem yws yws li no rau Aj Nas yawg ces Aj Nas rov qab los rau tom tsev lawm.